Atvinnupúlsinn í Skagafirði er gerður í samstarfi við Fisk, Seafood, Kaupfélag Skagfirðinga og Sveitafélagi Skagafjörð. Komiði sæl og verið velkomin í atvinnupúlsin þar sem kastljósinu sérstaklega beint að atvinnumálum í Skagafirði. Þetta sjöundi þátturinn og við byrjum á því að kynna okkur starfsemi sjávarútvegsfyrirtækisins Fisk Seafood. Fisk Seafood á Sauðárkróki eitt af stærstu sjávarútvegsfyrirtækjum landsins. Heildarveltan á ári nemur 9-10 miljardum króna en 300 manns vinna hjá fyrirtækinu og launakostnaður 3 miljardar. Þorskvinnsla í landi áberandi og kvótinn blandaður, alls 27.000 tonn. Skipaflotinn telur 8 skip þar af ferskfiskskipin Drangey og Málmey og frystitogarann Arnar. Það hafa skipst á skin og skúrir í rekstrinum rétt eins og í sjávar útveginum almennt. Við lentum í miklum erfiðleikum 88-89. Þá var útgerðinni hér í Skagafirði skipt upp og svo lentum við svona bara sér 96 en síðan hafa verið þokkalega ár síðan, getur við sagt. Kvótinn í eigu Skagfirðinga vegna þess að fyrirtæki fór aldrei á markað eins og títt var sjávar útvegs fyrirtæki. Það var þetta mikil átökina á tímabili inn í fyrirtækinu hvort að fyrirtæki að fara á markað eða ekki. Og við vorum margir sem að vildum ekki fara að marka, þorðum ekki með að marka. Því að í þá daga var kannski ekkit Sauðárkrókur sem svona ekta útgerðarstaður. Heldur ef þetta væri bara markaði þá kannski væru aðrir hagsmenni sem væru hærra, líktuðu hærra. Þannig að við margir hverjir þorðum ekki fara með að fyrirtækja markað. Og ég held að hafði nú verið okkar gæfa að gera það ekki á þeim tíma. Jón segir að auðlindagjaldið komi illa við útgerðir og þau sveitafélög sem þau starfa innan. Þeir eru lagt á svipaðan hátt á allar auðlindir en sjávarútvegurinn er ennþá eina auðlind sem menn að rukka sér sérlega fyrir. Þetta í sjálf og sér bara skattur eins og þetta útfært í dag og í þessu fyrirtæki getum við áallega að þetta auðlindagjald sé 550 milljónir af þessu ári. Þannig að stóra tölur og við getum bara sagt að þessar 550 milljónir ef það sæti hérna fyrirtækinu þá geti gett svona nýtt skip eins og við erum hérna með í höndunum í dag á 5 ára fresti. Þannig að þetta stórar tölur og gallin auðvitað við þetta líka er sá að hérna, við erum ekki að fá þetta tilbaka út af land. Og þegar eins og framkom hjá okkur áðan að þá launakostnaðin stæsti einstaki rekstrarliðun hjá okkur og þegar maður fær reikning upp á 550 milljónir á einu ári þá þarf auðvitað að bregðast við því. Og auðvitað verður endinn sá að við munum að reyna að höggva eitthvað í þennan launalið og þá hérna minka mér þess að tekjum sveitafélagsins. Ríki væntalega fær með þessu auðlindagjaldi sko hærri í sem hlut en ég held að sveitafélagin fái minna sveitafélagin út á landi og minna í sinn hlut til framtíðar. Og það náttúrulega mjög alvarlegt fyrir þessi litlu samfélag eins og við erum í. Hagsmunni Fisk segir Jón vera samopna hagsmunum sveitarfélagsins. Til að hérna ná góðum tökum á rekstri þurfum við þetta eiga gott starfsfólk eða hafa gott starfsfólk og til að hafa gott starfsfólk þarf sveitarfélagi þetta að vera með fína og góða þjónustu og sinna sínum íbúum vel. Þannig að þetta mjög svona, ég hangir algjörlega saman. Þannig er náttúrulega samin að mikið útgerð hér í Skagafirði algjörlega og síðan hérna, var Skagstrendingur búinn til sölu sín tíma og ég held að það hafði nú verið bara happ fyrir þetta svæði að við áttum held í hæsta boðið á þeim tíma og síðan höfum við verið síðan 95 á Snæfellsnesi og þar höfum við svona verið aðeins að auka við okkur hægt og ljótt. Fisk Seafood hefur á síðustu árum verið að auka samstarf við þróunafyrirtæki. Við erum búin að stíga ákveðin skref svona í sjómennskunni. Við erum komin inn í ofurkælingu, svona fórum fyrstir í það og erum með það í þessu nýja skipi sem við erum að taka núna. Vorum að stækka hjá okkur hráumskælinn og það má segja að við séum komin með svona vinslunin og króknum inn fyrir dyr
Síðan næsta skref að hérna að tækni væða vinnslun í landi. Og þar held ég að muni gerast mjög margir eða miklir hlutir á næstu 3-5 árum. Og ég held að það verið mjög spennandi. En það má líka segja það sé líka kannski eina von okkar Íslendinga að hérna halda okkar sérstöðu í sjávarútvegi með aðstæður í dag að reyna tæknivæða vinnslunnar. Við auðvitað með þessu blessuðu kótakerfi okkar, þá búum við líka við það að við getum við með gagnvart viðskiptavinum erlendis. Þá erum við afhendingar öryggi og góða tækni og svona og góða vöru. Það getur til framtíðar held ég svona hleitt okkur yfir þetta ástand sem í dag. Við höldum þessu næst í landvinnslufisk á Króknum þar sem starfa 100 manns. Með tilkomu ofurkælingatækni í ferskfisk skipum Fisk Seafood hafa gæði hráefnisins sem kemur að landi stóraukist og helst hráefnið nú kaldara í gegnum vinnsluna en áður. Þetta fyrsta skrefið náttúrulega við fáum sent lestakort frá togarunum og við lesum það inn á Innova gæða og reikjanleikakerfi sem við erum með. Þaðan ráðstöðum við aflanum hingað fram, þar sem strákarnir á lyftaranum eru með spjaldtölvur og skrá þegar þetta fer inn í vinnsluna. Og þá fá þeir bara, sem það börinn, þau eru merkt bara eftir dögum, stærð og hérna tegundum. Við erum sem þrjú sem skiptum með okkur húsinu og bara svæðaskiptum og svo leysum við bara hvort annað af ef einhver ekki við. Og bara þetta bara svona common sense, við erum á tánum og fylgjast með. Við fáum slægðan fisk inn í húsið og við hausum hann og flöggum. Mest allt hráefnið unni með roði í léttsaltan pækil og sprautusaltað. Og það fer sem þetta í gegnum snyrtilínu, það forsnyrt og það fer í sprautuverarnar og svo í pækil það sem það í tvo sólarhringa og svo í raðin á lausustir. Og við erum að afkasta svona alltaf 70 tonnum á dag. Er þetta mest þorskur? Já, mest þorskur og svo ufsi. Það nú svona eiginlega eina sem við vinnum hér. Hvað skiptir mestu máli í vinnslunni? Það skiptir eiginlega bara allt máli. Þetta við erum náttúrulega framlega gæða vöru og erum að reyna að gera allt sem við getum til þess að hún sé sem best. Jónard segir að mestu máli skipti að hafa gott starfsfólk og gæða eftirlit. Við löbbum allir salinn og fylgjumst með og svo erum við með þetta Innova sem að skráir niður það sem er vigtað, hausa og beinagarða og það sem vigtast frá í flökun. Við erum með 20 stæði á snyrtilínunni og það skráð það sem kemur inn á hvert hólf hjá hverri mannesku og hvað fyrir frá inn í afskurð og þá afköst og allt það. Svo erum við með gæða eftirlitsstöðar þar sem að við erum með nokkra sem að eru að sem taka pröfur yfir daginn og þær geta tekið pröfur af hverju stæði, þá geta talið gallana, bein, orma og allavegna sem á ekki að vera, blóð sem á ekki að vera í flökunum og sent á skilaboð inn á viðkomandi stæði þannig að það þarf að lagfæra það og þetta gæða eftirlit það fyrir sem þetta í gegnum alla vinnsluna og bara alveg í pökkun. Þegar litið yfir salinn sést að þarna þrælvant fólk í vinnu sem kann til verka. Hvenær byrjaðu hérna? Það 76 á bara part úr ári og hefur verið hérna stöðum síðan? Nei, ég hef verið eiga börn á Ísöldingum og Er gott að vinna hérna? Þetta hefur bæði kosti og kosti. Og hverju eru helstu kostinir? Það náttúrulega alveg frábær vinnutími. Sérum frá 7 til, ég rúmlega 3. Getur farið allt. En eru einhverjir ókostir? Það er mjög lýjandi vinna. Ég hefur nú alltaf fundist þokkalega laun í þessu þannig að það var síðasta ári. Þá erum við ekki góð þá. Sjómanna verkfalli. Til að uppfylla kröfur kaupenda þarf allt að ganga upp í vinnslunni og ljóst að þar eitt helsta verkefni að tæknivæða vinnsluna enn frekar. Mun meiri tæknivæðing til þess að gera breyta í rauninni störfunum, létta þau.
ekki endilega fækka heldur að fiskvinnslustarfi snúist meira kannski eftirlit heldur en að vinna þetta allt með höndum. Við erum byrjaðir að við erum með hérna niður í Flexikot frá Marel sem að tekur flök og sker úr þeim beinagarð og brýtar þetta niður í búta eftir hendi sem. Þannig að, já, tækninni jú bara, það er bara framtíð. Þetta er ferskfiskskipi Drangajaská sem Fisk Seafood lét smíða fyrir sig í Tyrklandi. Skipið er afar vel búið og íslenskt hugvit er áberandi. Við hönnun skipsins var lögð áhersla á hagkvæmni í orkunýtingu. Drangaj er 62 metrar að lengd og breiddin er hátt í 14 metrar. Eins og fyrr segir er íslenskt hugvit áberandi. Borð er ofurkælingabúnaður sem gerir notkun ís við geymslu fersks fisks óþarfan, svo dæmi sér tekið. Sú tækni var þróuð á Sauðárkróki í samvinnu við Skagan 3X. Að fá svona stórt og nýtt skip í hendurnar það er ólýsanlegt að fá þetta í hendurnar og vera treyst fyrir svona stóru og fullkomnu skipi. Snorri segir áætlað að hver túr tækjum 5 sólarhringa sem gerir störf sjómanna auðveldari á margan hátt. Svo þessi skip muni koma til með að lengja lífstíma sjómanna einhver ár. Bæði aðbúnað og vinnu borði í þessum skipum. Hver er helsti munurinn? Það er stærðin. Og náttúrulega munurinn sem að þetta náttúrulega hreyfist ekki mikið. Miðað við til dæmis eins og maður við sagt, við erum að koma af minna skipi sem að hreyfist aldrei mikið. Sem að náttúrulega fasta því að vera þrisvarsinnum minna. Heldur með þessi. Hvað er það sem gerir þetta svona gott sjóskip? Það er náttúrulega svo margt, sko, þannig að það er það er náttúrulega peran og eða eins og þau kallaði þessi bunga þarna fram ánum sem að menn hafa nú veld mikið fyrir sér. Gerir það verkum að þetta er náttúrulega miklu betri sjóhafni. Og svo er náttúrulega þannig búnaður í þessu skipi sem að við erum náttúrulega með velti tanka og við erum með tanka til þess að keyra til. Ef að hallar meira í þessu áttin eldur en hinna þá getum við alltaf dælt á milli og rétta af. Og þá erum við bara með þetta. Svona, það fer það bara mjög vel með okkur. Þetta er svo stórt og mikið, það er það sem að gerir þetta, sko. Og þetta kostaði sitt? Já, þetta kostaði sitt og ég veit svo sem ekki nákvæmlega hvað það kostaði, en þetta er náttúrulega, og svo náttúrulega búnaðari sem er að koma í þetta. Þetta er náttúrulega þannig búnaðar að við erum stefnum að hann náttúrulega koma með 100% ráðum í. En höldum þessu næst niður í vélarúmskipsins, vélstjóraskipsins eru tveir, en hverjar eru helstu væntingar yfir vélstjórans til þessa nýja glæsilega skips? Ég gerir á fyrir að fyrsti túrin verði stuttur og ég gerir á fyrir að hann verði svona, það verði svona ýmislegt sem kemur upp á það, bara eins og við má búast að borða í nýju skipi og við erum náttúrulega búin að sigla skipinu í 15 sólarhringa frá Tyrklandi og einn og hálfan til Akranes og svo hérna hálfa hann aftur tilbaka og þannig við vitum svona nokkurn veginn að hverju göngum það en svo er aftur á móti þetta sem við erum að fara að prófa. Við erum ekki búin að prófa sem sagt vindukerfið, togspil og annar og ekkert í sambandi við veiðarfæri og ekkert í sambandi við vindstöðu. Þannig að ég reikna nú með að fyrsti túrin verði stuttur og svona kannski ég má reikna með að koma eitthvað smá eða þessu fá, eitthvað svona lítilræði og jafnvel eitthvað pínum meiri en það. En ertu spenntur fyrir þessu skipi? Já, ég finn það núna svona þegar maður sér að það er svona að fara að líða þessu, þá er ég orðin spenntur fyrir því að fara að prófa og náttúrulega sérstaklega bara komast á veiða og fara að móta skipi, það er það sem við viljum allir sem að ég veit að hérna þegar ég á fyrirtækinu þeir býða eftir því eðlilega, það þarf að fara að nota þetta og við gerum það líka, við viljum endilega fara að prófa og ég er orðin spenntur fyrir því, já. Og næst skulum við heilsa upp á fyrsta stýrimann. Það er flott að þess að það getur orðið, þannig að það er tróttulega bara. Það er eiginlega engin orð til að lýsa því. Að koma þetta á klakknu sem er náttúrulega sko, 40 ára gamalt skip og á nýtt, mikið stærra, er öllum nýjasta tæknibúnaði sem völ er á. Bara frábært. Hvað verður með margum borð? Það er 15 margum borð. Mm-hmm. Og Andri, stýrimaður ber fullt traust til Snorra skipstjóra. Þetta er gott að róa með honum og taka sem fyrstu skref þessi stýrimaður.
heldur sé ekki hægt að vera með betri manni en Snorra í því, sko. Fæ mikið traust og, og hann er náttúrulega búin að vera í þessu síðan hann var barn heila, með pappa sínum og fekk hérna alveg út og inn. Þannig þú ert í góðum höndum? Já, mjög góðum höndum. Hvað þarft að koma með mikið að landi til þess að útgerðin verði ánægð? Já, nú verða þeir eiginlega að svara því að það byggist náttúrulega bara í hvað þeir verið að fá mikið í land. Er það mismunandi eftir vikun? Það getur verið það, það er eftir svona eins og við segjum, hvað eru margir rauðardagar í vikunni og, og hvað eru margir frídagar framundan og það byggist svolítið á því. Áfram höldum við með atvinnupúlsinn þar sem Kastljósun er beint að atvinnumálum í Skagafirði. Svokölluð ofurkælingar aðferð var þróuð á Sauðárkróki í samvinnu við Skagan 3X. Sú aðferð gerir notkun ísvigeymslu fersks fisks óþarfan. Slíkur búnaður var fyrst settur upp í Málmey SK, skipi Fisk Seafood, fyrir 3 árum. Það sem að gerist ef við kælum þetta svona mikið niður, að þá hægjum við svo mikið á þessu ferli, þessu dauðastyrnuna ferli, þannig að þetta átak sem verður þarna þegar vöðvinn herpist saman, þetta gerist yfir miklu lengra tímabil. Þannig að þetta er svokallega los, að það á sér ekki stað. Þannig að flakið verður mun þéttara og öll sem sagt, vinslu nýting í rauninni verður miklu betri síðan í framhaldinu. Þannig að við erum að fá miklu betra hráefni inn í landvinnsluna. Með þessari nýju aðferð er ekki lengur þörf á að hafa meðferðis 50 tonn af ís og að honum sleftum verður vinnan í lestinni miklu léttari auk þess sem ísinn kremur oft fiskinn. Við erum að hlaða sem sagt, orku inn í fiskinn með því að kæla holdið svona mikið. Þannig við erum búin að setja ísinn innan gæðsjálfa inn í holdið á fiskinum og þar erum að geyma orkuna. Aðgerðar aðstæðan er önnur núna borð í Málmeyjunni og hún býður upp á miklu hraðari í rauninni vinnslu. Þetta er slægður fiskur, hann er blóðgáður og slægður og þannig að þeir þurfa jú vissulega að temja sér aðra aðferðir og við erum að vinna okkur í átta meiri svona sjálfvæðingu. Þetta er margra ára þróunarvinna sem er á bakvið þetta. Og bara þessum dæmi þá er eiginlega að þetta segja með til þess sem enginn er bara risa prototípum skip. Þó að gangi mjög vel með í dag þá er þetta er risa verkefni sem að margra ára þróun sem er á bakvið þetta. Þessa vinna. Hvað þarf að koma til? Hvað þarf til að þetta gangi allt upp í raun? Það þarf mikla þólimæði, mjög mikla kunnáttu þekkingu og iðju bara, en enn að hanga á þessu, hafa trú á hlutan sem maður er að gera. Og hverju er þetta skil? Þarna er áratuga þekking og reynsla? Já, þetta er skil að þessu góðu vörum, myndi ég segja, og í dag. Við erum fremstir í þessum geira í dag. Svo eru einhverjir svona fylgifiskar sem að reyna að fylgja eftir, en það er bara svo þess alltaf. Samkeppni. Baldur segir stemt að því að flytja hennar búnað út. Hann segir að Íslendingar standi á marganhátt framarlegi tæknilegum lausnum fyrir sjávarútveginn. Nýju búnaðurinn borð í Drangey verður prufukerður í fyrsta túr skipsins. Við setjum þetta allt í gang núna í næstu viku og prufukerum þetta allt inn í landi og stillum þetta og gerum þessu hægt er og síðan er bara að fara í fyrst í prufutúr og það farið með einhverja 4-5 galla með og sjá hvernig þeir kemur og síðan strax eftir það er bara full kyrsla. Ertu spenntur? Mjög spenntur. Mjög flottu búnaður, svo segir sjálfum frá, mjög stoltur þess. Þetta er rólsinn. Þróunastarf hefur með árunum orðið æ stærri þáttur í áherslum hjá Fisk Seafood og má þar nefna líftækni fyrirtæki Protease sem sérhæfi sig í þróun, framleiðslu og sölu á lífvirku fiskprótíni úr villtum íslenskum þorski, svo kölluðu Ice Protein og afurðin sem innihalda það. Hlutverk fyrirtækisins er að skapa verðmæti með því að þróa og markasetja heilsuvörur en samkvæmt alþjóðlegum rannsóknum er þorsk prótín einstaklega heilsusamlegt vegna náttúrulegrar blöndu af aminósýrum.
við erum í eigu kröftugs fyrirtækis sem heitir Fisk Seafood og það hefur heldur betur stutt við bakið á okkur. Og það bara munar öllu í svona rannsóknum og þróun að hafa sterkan bakhjarl og við höfum svo sannlega haft það. Við stofnuðum semst fyrirtæki sem heitir Protease utan framleiðsluna. Ice Protein heldur áfram að vera rannsóknar þróunar fyrirtæki og mun koma til með að halda rannsóknum á þessum heilsubætandi eiginleikum fiskproteinanna áfram til þess að bara að þróa þá afurðina eða þetta prótein í ákveðnar áttir, þú veist, þannig að þetta hérna, þú veist, til dæmis getum við þá aukið blóðþrýstingslækkandi áhrif fiskproteinsins eða mettunar áhrif eða eitthvað svoleiðis. Já. Þannig að við getum gert afurðina enn værmætari. Þannig að hlutverk Ice Proteins verður áfram sem sett rannsóknir og þróun, en fyrirtæki Protease það sér algjörlega framleiðslu hliðina á þá því sem að þróa þeir innan Ice Protein. Fisk Seafood byggir á mikilli og langri reynslu. Rætur fyrirtækisins liggja allt aftur til ársins 1955 þegar fiskið að Sauðárkróks var stofnuð. En hvernig metur framkvæmdastjóri samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi stöðu Fisk Seafood í dag? Ég myndi segja að það sé einmitt hérna, það sem að svona slær mann við það sem að Fisk Seafood hefur verið að gera er að þeir eru mjög öflugir á mörgum sviðum. Við erum að sjá fjárfestingu, eins og þú nefnir, í útgerðinni, nýtt skip. Við erum að sjá uppbyggingu í vinnslunni, fullvinnslu afurða, stækkun fiskvinnslunar, kaup á tækjum, nýjustu tækni, flexikött vélar frá Marel og svo framvis. Þetta er auðvitað mun auka framleiðni og hérna, svona gera fyrirtæki samkeppnishæfara á þessum svona, því sem við köllum svona kjarnagreina sjávarútvegs. En svo er fyrirtæki auðvitað mjög framsækið í þessum nýju greinum sjávarútvegs. Eru auðvitað inn í fyrirtækjum eins og hérna Ice Protein og þessum Protease. Það eru rannsóknir og þróun, það er líftækni. Þannig að þýleitunum til eru þeir hérna, spannaðir rosalega breytt svið sjávarútvegs. Ég myndi telja að öflug sjávarútvegsfyrirtæki að það sem kannski má segja sameiginlegt einkenni þeirra er við höfum sé jafnan og stöðugan vöxt þessara fyrirtækja heilbrigðan rekstur töluvert langt skeið. En líka með má aðeins filosófera og segja þetta eru fyrirtæki sem að þau í raun hafa mikla reynslu þannig að þau þekkja vel fortíðina og kannski hvaða skref þau hafa mistið sig í en líka ótrúleg framsýni hvað mun gerast á næstu árum og áratugum og aðlaga sig að mögulega breyttum aðstæðum og eru byrjuð í raun að keppa já, strax í dag að því sem að mun kannski verða sjávarútvegur eftir 2, 3, 4, 5, 10 ár. Þannig að ég myndi segja, já, gríðarlega mikil þekking og reynsla á fortíð, úr fortíðinni og síðan þessi framsýni hvað sjávarútvegur morgundagsins ber í skauti sér. Þessi gríðarlega tæknibylting sem er að eiga sér stað, þar sem að hugviti verður til hér heima, að það er íslensk þekking sem að byggir upp tæknina í íslenskum sjávarútvegi morgundagsins eða þess sem við erum byrjuð í raun að vinna eftir í dag. Þannig að, jú, tvímælust að þá er það sem að íslenskus einkennir íslenska sjávarútvegi í dag og aðrir líta til. Það er þessi mikla bylting sem er að eiga sér stað í tækninni annars vegar og svo í rannsóknum og þróun og þar að leiðandi afleitum svona fyrirtækjum full vinnslu afurðana og annað. Þar erum við alveg hérna einstök. Ef við halda áfram á sömu braut og það er ótrúlega jákvætt að sjá það að uppbygging og svona öflug fyrirtæki í sjávarútvegi að við séum með svona hérna sterk fyrirtæki á landsbyggðinni. Og sjávarútvegur er stærsti vinnuveitandi allt land og mun áfram verða það. Og það er fyrir tilstilli einmitt svona fyrirtæki. Þá er þessi sjöundi þáttur atvinnupúlsins í Skagafirði á enda. Við höfum kynnt okkur starfsemi Fisk Seafood á Sauðárkróki að þessu sinni. Í næsta þætti sem jafnframt er síðasti þátturinn í þessari þáttaröð höldum við áfram að rýna í atvinnumálin í Skagafirðinum.